Percy boy. Look at there. Oh, look at there, baby boy. Oh, love yun ni Tita Babes. Love ni Tita Babes yan. Ay, shush. Ay, shush. Ay, shush. Love ni Tita Babes yan. Ang sweet ng baby boy namin, no? Ang sweet ng baby boy namin. Ha? Ang sweet ng baby boy namin yan. Love yun ni Tita Babes yan. Love ni Tita Babes yan. Gustong-gusto niya yan, minamassage siya. Oo, gustong-gusto niya yan, minamassage siya. Sarap yan. Love mo, Tita Babes. Oh, ay, shush. Ay, shush. Love, Tita Babes yan. Mas malaki pa si Percy sa akin. Ang cute yan, like a teddy bear. Like a teddy bear ng baby boy namin yan. Gustong-gusto niya yan, minamassage ang head niya. Oh, shush, shush. Ay, shush. Ay, shush. Ay, shush. Ay, shush. Ang cute. Ay, shush. Ang cute ng baby boy namin yan. Oh. Ay, shush. Love, Tita Baby yan. Love ni Tita Babes yan. Love, Tita Babes. Oh. Oy. Love ni Tita Babes yan. Oh, teddy bear. Si Percy. Cute ng Percy boy namin. Cute ng Percy boy namin yan. Love you, Tita Babes. Love you. Sit down. Sit ka daw. Sit daw. I-massage ka daw ni Tita Babes. Sit ka daw. Sit. Ah, sit ka daw. I-massage ka daw ni Tita Babes. Sit ka daw, baby boy. Oh. Ang cute ng baby boy namin. Like a teddy bear. He is like a teddy bear. Oy. Yan, gustong-gusto niya yan, nilalambing siya. Oh, gustong-gusto mo nilalambing ka ni Tita Babes? Ha? Oh, gustong-gusto mong nilalambing ka ni Tita Babes, ha? Oh. Gustong-gusto niya yan, nilalambing siya ni Tita Babes. Oh. Nilalambing siya ni Tita Babes. Oy. Cute ng baby boy namin yan. Percy boy. Oh. Percy boy, look. Look at here. Oh, ang cute. Percy boy, baby boy namin yan, oh. Ayan, oh. Oh. Love you, Tita Babes yan.